الأخ يسأل كيف يعني دراستكم من أول بدأ دراستي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. درست الثانوية في منطقة الخليل في فلسطين المحتلة، ثم بعدها معهد شرعي في منطقة القدس، وكنت في الصيف أذهب إلى بيروت أقدم فلسفة وعلم اجتماع حتى اعتقلت سنة 81، وتوقفت عن الدراسة في بيروت بعد أن ضعف البصر، وبعد الإبعاد إلى جنوب لبنان في 93 أكملت الدراسة في كلية الدعوة في سوريا، والآن أدرس الماجستير في جامعة الإمام الأوزاعي في لبنان، دراسات إسلامية. Beliau menyelesaikan pendidikan sekolah rendahnya di daerah Khalil, Hebron, dan kemudian beliau melanjutkan sekolah lagi untuk setelah selesai sekolah rendahnya di sekolah Ma'had Syar'i yang berada di sekitar Al-Quds atau Al-Aqsa. Setelah itu beliau juga meneruskan pendidikannya lagi di Beirut dengan mengambil jurusan falsafah dan ilmu sosiologi. Setelah itu beliau juga melanjutkan pendidikannya di kuliah dakwah yang berada di Syria. Sekarang beliau masih dalam kuliah untuk menyelesaikan studi magisternya di Ummu Darman, cabang Sudan yang berada di Damaskus, Syria. يسأل عن عائلتكم كم عندكم من الأولاد؟ الحمد لله رب العالمين، متزوج وعندي 8 من الأولاد، 5 ذكور و3 إناث، وعندي 3 من الأحفاد أيضا. Beliau menjawab, Alhamdulillah saya mempunyai 1 orang istri dengan 8 orang anak, 5 diantaranya laki-laki, 3 yang lainnya ialah perempuan. Dan Alhamdulillah Allah telah memberikan saya rizki karunia 3 orang cucu. قرية الأصل شيخ؟ القرية منطقة دورة الخليل. منطقة دورة الخليل هذه تقع جنوب منطقة القدس ب35 كيلو متر. Saya berasal dari Duro, satu desa Duro kecil, itu yang berada di Khalil, yaitu jaraknya 35 km dari Al-Aqsa. الآن موجود بعد أن أبعدني اليهود موجود في سوريا، دمشق. Sekarang Alhamdulillah setelah saya dipaksa keluar dari Palestina oleh tentara Zionis Israel, saya sekarang tinggal di Suriah, Damaskus. هل بإمكانكم أن تبين لنا ما هو رابطة العلماء فلسطين يعني بشكل قصير؟ نعم. رابطة علماء فلسطين تأسست عام 1990 في الضفة الغربية وقطاع غزة. هذه الرابطة يقوم عليها علماء فلسطين في الضفة وفي القطاع من أجل توعية الناس وتربية الناس وإعداد الناس وتحريك الناس في خدمة مجتمعهم وقضيتهم، ثم أصبح لها فروع حيث التواجد الفلسطيني، فهنالك رابطة علماء فلسطين في لبنان، ورابطة علماء فلسطين في سوريا واليمن والسودان، وحيث وجد الشعب الفلسطيني في خارج فلسطين هنالك رابطة علماء فلسطين لخدمة الشعب الفلسطيني والقضية الفلسطينية. Ikatan Ulama Palestina ini diasaskan atau didirikan pada tahun 1990, tepatnya di tepi barat dan juga wilayah Gaza. Ikatan Ulama Palestina ini terdiri dari para ulama-ulama yang berasal dari berbagai daerah di wilayah negara Palestina. Tujuannya ialah untuk mendidik serta memberikan kesadaran, mempersiapkan generasi yang akan siap mempertahankan Al-Aqsa dan juga Palestina. Dan tentunya kata beliau, Ikatan Ulama Palestina ini berada dan mempunyai cabang di beberapa negara. Jadi setiap ada di sana di negara tersebut pengungsi Palestina, pasti insya Allah akan ada Ikatan Ulama Palestina. Di antaranya sekarang Ikatan Ulama Palestina tersebar di beberapa negara, di antaranya Libanon,
Yaman, Suriah, dan juga Sudan. Tentunya tujuan dari Ikatan Ulama Palestina ini ialah untuk membantu meringankan penderitaan kaum muslimin Palestina yang berada di luar Palestina dan juga di dalam Palestina. هذا الأخ يسأل هل بإمكانكم أن تفصلوا لنا كيف حال فلسطين بداخل غزة أو في غير في ضفة أو في كل وحال المسلمين خارج فلسطين وما الفرق بينهم الآن ومع هؤلاء الفلسطينيون في التسعينات يعني قبل الفلسطينيون هم الآن 12 مليون فلسطيني، 5 مليون ونصف موجود في داخل فلسطين، الضفة الغربية 2.5 مليون، غزة 1.5 مليون، 48 مليون ونصف، وفي خارج فلسطين 7 مليون فلسطيني مشتتين في الأردن وفي سوريا وفي لبنان وغيرها من بلاد العالم. الوضع هذا الذي يعيشه الشعب الفلسطيني بسبب العدوان الصهيوني، بسبب الاحتلال الصهيوني. الاحتلال الصهيوني يمارس الإرهاب على الشعب الفلسطيني منذ أكثر من 60 سنة، يقتل، قد قتل مئات الألوف من الناس وجرح مئات الألوف من الناس واعتقل مئات الألوف من الناس وشردهم في منافي الأرض، ولا يزال كما تتابعون الأخبار كيف يدمر البيوت ويجرف الأراضي ويقيم الحواجز العسكرية تمزق الأرض وجدار العزل العنصري، وأيضا الآن يحفر تحت أساسات المسجد الأقصى المبارك، يريد هدمه، فلا تتفاجأ الأمة إن سمعت بهدم المسجد الأقصى في أي لحظة، لأن العدو الصهيوني يمارس كل هذه العربدة وكل هذه الاعتداءات، وللأسف العالم الإسلامي يتفرج دون حراك. Sekarang jumlah kaum muslimin Palestina itu jumlahnya lebih dari 12 juta orang. 5 juta diantaranya sekarang tersebar tinggal di beberapa wilayah di Palestina, yaitu tepatnya di tepi barat 1,5 juta orang, di jalur Gaza 1,5 juta orang, dan juga di pemukiman pendudukan tahun 1948 1,5 juta orang, dan 7 juta lainnya sekarang tersebar di beberapa negara karena mereka diusir, dizalimi, dan dipaksa keluar oleh tentara Zionis Israel. Tentunya kejahatan dan kezaliman yang dilakukan oleh Israel ini sudah berlangsung lebih dari 60 tahun terhadap kaum muslimin yang berada di Palestina dan juga Masjid Al-Aqsa. Mereka telah membunuh ratusan ribu dari kaum muslimin. Mereka juga telah melukai ratusan ribu dari kaum muslimin yang berada di Palestina. Tidak cukup di sana, mereka juga menangkap dan mengusir secara paksa kaum muslimin yang sekarang masih berada di tanah Palestina dan juga Al-Aqsa. Tentunya kata beliau, setiap hari pasukan Zionis Israel melakukan tindakan terorisme dengan cara menghancurkan rumah-rumah serta membuat unit-unit pemeriksaan militer yang tersebar di tepi barat, dan jumlahnya lebih dari 700 unit pemeriksaan militer. Tidak cukup di sana, Israel juga sekarang sudah dan dari dulu sudah melakukan penggalian terowongan-terowongan di bawah Masjid Al-Aqsa. Tentunya kita tidak tahu kapan, mungkin saja bisa sekarang, 1 jam lagi atau beberapa saat lagi Masjid Al-Aqsa bisa hancur karena sudah tidak ada lagi penyangga di bawahnya yang menahan Masjid Al-Aqsa. Tetapi saya sangat menyayangkan apa yang dilakukan dengan umat Islam yang berada di seluruh dunia. Kenapa mereka tidak segera bergerak untuk segera membantu membebaskan Masjid Al-Aqsa dan juga Palestina dari cengkeraman tangan Zionis Israel.